Di tahun 2020, DPRD Banjarmasin memiliki lima raperda inisiatif, sedangkan Pemko Banjarmasin ada 13 raperda inisiatif, ditambah tiga raperda APBD, sehingga jumlahnya sebanyak 21 raperda. Namun dari 13 raperda inisiatif dari pemerintah kota, hanya raperda rencana tata ruang wilayah Banjarmasin nang masuk ke Dewan Banjarmasin. Di tahun 2020 ini, DPRD Banjarmasin memiliki lima raperda inisiatif, sedangkan Pemko Banjarmasin ada 13 raperda inisiatif, ditambah tiga raperda APBD, sehingga jumlahnya sebanyak 21 raperda. Namun dari 13 raperda inisiatif dari pemerintah kota, hanya raperda rencana tata ruang wilayah atau RTRW Banjarmasin nang masuk ke Dewan Banjarmasin. Ketua Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin Arupah Arif, wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu 10 Juni 2020 memadahkan, bila raperda nang masuk dari pemerintah kota hanya rencana tata ruang wilayah Banjarmasin. Bahkan raperda RTRW tersebut akan diuji publik pada hari Jumat 12 Juni 2020. Setelah dilakukan uji publik, kemudian akan dibentuk panitia khusus. Politisi P3 ini pun memaklumi adanya keterlambatan masuknya raperda inisiatif Pemko tersebut ke Dewan lantaran terkendala rekomendasi dari Kemenkumham, sehingga Dewan kada bisa menggodok dalam pembentukan pansus karena minimal tiga raperda nang diajukan. Menurut Arupah Arif, pembuatan peraturan daerah di masa pandemi virus corona ini sangat berpengaruh karena sesuai dengan protokol kesehatan, kada boleh mengumpulkan orang banyak. Kalau tidak salah apa persetujuan atau rekomendasi kalau tidak salah dari Menkumham, dari informasi dari bagian hukum. Jadi kalau tidak ada itu belum bisa diajukan ke tempat kita anunya. Mungkin teknis baru kita kurang paham untuk mengadakan uji publik ya. PSBB ini kan tidak boleh mengumpulkan orang banyak. Nah, sedangkan uji publik itu kan ada 100 orang yang harus dihadirkan pelaksanaan uji publik. Nah, kalau masa PSBB tentunya kami tidak bisa melaksanakan itu. Nah, alhamdulillah ini sudah ada kelonggaran kan, habis PSBB, maka pihak Unlamnya itu yang baru bisa apa, mengadakan uji publik karena sudah tidak PSBB. Arupah Arif berharap sabarataan raperda nang diajukan ini nantinya bisa terselesaikan sebelum tahun 2020.